Horas madihita saluhuna. Oras. Adoras huta mulai pertanyaan tadi bahasa Bornginon. Jumulu mahita martangyan ahohom di bahasa rohat tabi. Martangyang mahita. Amin. Tapuji ma Tuhata, mari dia minta saya buka di nomor 20 Aisyah dohot tulu. Mari hite-hite gor ni debata ama. Dot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot gor ni tondi perbadia. Amin. Ondo di patupa debata. Humokop hita gabi dosa do ibana. Nasutumanda dosa. Asa gabi hati goran di debata hita di bagasan ibana. Haleluya martang yang mahita. Ale ama namin na di benua gijang. Parasiroha na sumurung di sude jolma. Dang diolani ho anak muna sasadai. Di leon hodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami sahat tuhau na pinorsilangi, saya patugu maroha nami, asa unang ganggu roha nami, maka percaya sesahani dosa nami, asa unang madele hami alani dosa nami, alaya sa positutu roha nami di asini roham nagodangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami, amin. Mari dehita. Yesus,
asa ditugyon na sila ma Jesus yang jolo ni si Kayapas tu kantor. Alay sogot manuguti, dang nabongol ang na sida tu kantor, asaw nang tarsubang na sida lahu mangaton paskay. Gabi ruar masilatos mandapoton na sida di dokma. Pangulaw dia do di buwan hamu do pakhalahon, dungi, ninanasida mamangalusi, out unang sibay na jakat halahon, dakta gamon pasakaton nami iba na tuho. Gabi din na silatos mamandok na sida, buwan hamuma iba na, hamuma iba na marguru tu adat muna, alay din na akajahudi mamandok iba na, dang jari pusan nami manang ise, jadi dia luhun na sida ma iba na, ninna, nadapat hami doon pabalik-balikon bangso nami, jala mangoray mga lehon guguan tu kesari, di pandok, Raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti silatus ma musay kantor na di Joma Jesus di dokma tu ibana. Ate he hodo raja ni Yahudi Roma alus ni Jesus nesen roham do na di dokmi manang ni do ni halak do itu ho taringut tuahu gabe dia alusi silatus ma ay halak jauh di do ahu bangsomi do akasitu di malumi do pasaton ho tuahu ahado nabinahenmu jadi dia alusi Jesus ma daksian pertibion harajauku, dang terbayan semangalo akan aposokku, asau nang saat au, tutangan ni akka Yahudi, alay daksangoni harajauki, dungini na silatus mamandok ibana, asa raja doho, jadi na Yesus mamangalusi, songon ni dok ima tutu, raja doahu, ubahin na tubu au, jala umbahin na roh au tu pertibion, asa hati dakon hasit tongani, ganup na siya na hasit tongani, tangion nido suaraku, jadi na silatus mamandok ibana, aha mahasitongani jadi dung didok songoni ruar maibana manopot akajahudi mandok tunasida dang jupang ahu manang dia salana tapi gema kor inahanna diruti kor ama pertekuan
Marede hita. Alai lam digugon na sida mamandok, diguturi ibana do bangsoi, ay mangajari do ibana di sandok tanu Judea, mamuka siyan Galilea saat rotuson. Alai ubegei silatus, manukun ma ibana, manang halak Galilea Jesus, jaladung di boto na siyan gonggoman si Herodes ibana, disuruh ma ibana tujolo ni si Herodes, ay tongondo ibana di huta Jerusalem ujui. Merdida Jesus si Herodes, lausitu marohana, ay nunga na niya leleng na say naing idaw na tadasyan ibana sipat paon na. Ya si Herodes harap dohok dongan na direhe-rehei jala dilia-liai do ibana. Jadi dinasadari ima maraleale si Herodes dohot silatus. Ay masih hosoman do na sida yang go say laon. Alay piamdo di pa dua panguhumi di pesta sada halak na tarhurung. Marguru tuna tinodo ni natorop. Alay adong ma natarhurung ujui sada perjahat na sumalin na margoar si Barabas. Jadi di papung nasida, di dok silatus matu nasida, isi do di pangido hamu peluaku si Barabas manang Jesus na targoar Kristus do. Adi boto do lati di rohana sida do umbahin na di pasat nasida ibana. Alay saya disesuai akasitua di mali merap do situan di bangsoi do na toropi. Asa di pangido nasida malua si Barabas. Alay pusat do anggo Jesus. Dungi dinapanguhi mandot nasida. Ise sian na duai di pangido hamu palu aku. Jadi di dok nasida ma si Barabas. Dungi idok silatus matu nasida. Atong ahama bayanoku tu Jesus na targoar Kristus. Gabe saluhut nasida mandok. Parsilakum ma. Alay dinapanguhi ma. Ayah hama na jahat dibahen. Jadi lam guguma di perjohon parsilakum ma ido sahat na mertua doakan atau mangion hatani di bata jala nau piapsa. Amin. Mari dehita. Jahuba di bata amanami parguguna suatu dusan nau sobahami maritianamu Kristus Jesus si paluahami. Mauliate Tuhan, dia si dohot holong ni roham, nama cai balga, nabui huhilalahami, nama dongani hami ganupari ganup tiki, ubbahin ni i, madok mauliate hami, marhite parsaoran nami di bornginon, ima partangan wik, manang partangan pasyon, dina hutaringoti hami panaononmu di hau pinarsilang. Ali Tuhan, balganay pabahenanmu di ngulo nami, say unang mamarisuangi di ngulo nami. Asa ima Tuhan hupake hami,
gabi buhal nami di partodyon nami, laho margugo mangula aka ulaw nami na maragam siadopan nami. Ali Tuhan di bagasan partangyanganon, totu na masihol do kami di barita na uli, na pinasaat ni na posom di bagasan bornginon, ima amang padita ce harahap, sayang gia matuhan ganup hatan na hinatahon ni, akka parjamita tarlumo binaposom mo Tuhan, buy mabuak kami, laho manada asidot holong mo, buhay kami mamujiho gano pari gano tiki nang naposo petuhan na laho patariason hatam na badiyay di parsahalay ho, di pargugoy ho, unang tarurak Tuhan naposom di na magkatahon barita na ulii. Ali di bata ama nami nang di parsaoran nami di bagasan bornginon, huingot tami do akaruas ni huriam hakabepet cibubur mamukas yan danak poso-poso sahat tu na matua, sahat tu na lansia. Sayang gia ama Tuhan, ganup ak kasihirimon ni rohanami, buhay hupangido kami di bagasat tangyang nami, hobar tulong mo ni rohama akka nanayang masa jalan nasaut. Ali Tuhan, totu huingot tami do akka danak na marsikola, na di bagasan persikolaan naman ang perkuliahan, saluhut na Tuhan upasat tami tuho, sayang gia madileho ko habisuhon tu akayan ako ni, asa ditada nasida hodo Tuhan na mga rajay rohan ang pikiran nasida, tunggodang petuhan na laho mangihoti pikiran na marhite hinatabo ni hapor tibion, alay mardong ato ko dohot habisuhon na siya ko, buhay na suda Tuhan margugo, laho mangalo akka uti-utian ni si bolis. Ali Tuhan suang songonido di akka na mangulului parkarijuan, manang nanang madapot parkarijuan, nang mga lului akka pangkat dot jabatan dot lan na asing, hobartu akka nariko di nguluna. Sayang gia matuhan patongonon mo akka nariko di ngulu ni ganup marsada-sada. Unang sumurut lakana sida Tuhan laho mangido tuadopan mo. Hodo Tuhan nami na pangaradihon akka japalan na lomak tu akka na marhagogoon mangula akka ulaon. Ali Tuhan di bata manami kudang do akka sihol di roha di akka parumatanggaon nami. Lehon hadamion nang holong mo Tuhan. Molotung pe si pata maol jalaborat akka natoras mangajari akka yanakon parbisuhi manasida. Molotung si patagudang aka abat-habat ditiki mga lului ngolu-ngolu. Sayho matuhan margugoyok kami. Asawingot kami toktong mamuji pasangapon guarmu manang ahape na masa digulmit ni ngolu nami. Ali Tuhan diganup parumatanggaon na masihol di parianakonon. Lehonon mudo Tuhan akan nariko di ngulu nasida. Pasu-pasu ganup usaha na Tuhan asaw nang marisuang. Taruli manian akan na malungun di pariana kononi. Suang songoni Tuhan di akka hami saluhut tarlumubi di akka nong lansia. Molo di parduke-duke rotu partangyangan manang parmingguon, manang akka parpunguan kategorial. Parguguam mo nasida Tuhan, jalalas rohan nasida di gajang ni umur na pinasa mo tu nasida. Ali di bata manami, gudang do akka si hubasan nami di bagasan huriamon, marmukasian akka koinonia, marturia, diakonia. Molo sohodongan nami Tuhan, dang tarbaik kami, lau mangulahon pakubasyon nature, tarlumobi di ari marsogo Tuhan, na lau patupao madulo akan na marsahit jalamanangnya kon nasida. Hutangi ko kami matuhan di bagasan obas bornginon akan na marsahit, ruas ni huriam, ima amang te ari tonang, amang situa MR silalahi, Delvira Silitonga, Marcelo Hutasoit, Girit Joshua Marbun, Iren Badia Natania Raja Guguk, amang Ramses Manurung, Nathan Sidabutar, Krisdayanti Boru Hutahayan, Maradusudi Tuhan akan nasohugwari hamipe, akan na di bagasan parsaiton mananggali pamatang na, hodo na mga leon hamamalum posrohanami, jamaw mo pamatang na Tuhan, jala sodukonon mo haisaron tu pamatang na sida, lau mananggalhon angka parsahiton, siyan pamatang ni akan na marsahiti, jala ganup akka keluarga, napasidohot madjaga, sa ilehonon mo mahay pason, asa marhasatiaon na sida Tuhan, laho patupaw na kanauli na dinggan, dalan lau mangalap hamamalum na siya koy. Ali di batama nami, suang songonido akka hamipe, na gudang akka parikwilon na masa di akka si parkarijuan
Toktong Tuhan dongani hame di gulmi ninggunu nami. Pakko basion di bagasan borngeno pe Tuhan di pertanyaan pasion. Saya dinggam mamardalan saluhut na tau sangap di guarmu. Hodo Tuhan nami si pujon nami. Om matangiang nami. Nahu pasat hami. Marhite anakmu Kristus Yesus si palwa kami. Nang manubus dosa pangalosyon nami. Asi maroham. Amin. Tabigema korsian opat diduti wiksia.
Marede hita. Asiniroha madihamu dohot dame nasian debata amata dohot sian anak na Tuhata Yesus Kristus Tuhatahi. Amin. Horas madihita. Amanami na nami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ujahaw madihita songon jamita di pasyon na parpudi. Dihita di tahun 2024 Imasian buku Pesalmen 72 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Pesalmen biddu 72 mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Ujahaw matuhita songonon ma tarsurat disi. Ede sian si Salomo. Ali di bata say pasahat ma akka panguhumu tu rajai. Jala hati gorammu tu anak ni rajai. Asa di uhum bangsom marhiti-hiti hati goran. Jala maruli uhum aka nadangolmu. Asa marparbuehon hadameon aka dulu di bangsoi. Jala maruli hati goran aka rubian. Say pati koson na do uhum tu aka nadangol ni bangsoi. Tupahan na do aka anak ni napugus. Jala robuhan na do si bahig gogo. Say homa dihabiari halak saliling adong matanyari. Jala saliling tarida bulan marsudut-sudut. Say tuat maibana songon pangunay ni udan tupadang na sinabi. Songon udan nene na mamornohi tano. Martunasi ma diaka arinai partigori jala manibukbuk hadameon rodi naswadong bebulan. Jadi ibana ma mangarajai sian laut sahatu laut jala sian batang aiki sahat rodi aka ujung ni tanoon. Ikon marsobba di jolona aka pangisi ni halongonan jala dilatan ni aka musuna orbuk. Buanon ni aka raja sian Tarsis dohot aka pulo ma soba-soba aka raja sian Seba dohot Ethiopia manaruhon silolehon. Jala sobaw ni sudi raja ibana luhut do aka parbegu manguloy ibana. Ima sahakna hamuna manami na nami oma pertanyaan pasyon na parpudi dihita. Jala di taonon manang tumigo na nengro daharong be pertanyaan pasyon. Pertanyaan week nama. Ala hari Jumat nunga masuk hita tu sada parningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Nasongon di partodion ni halak Kristen songon namar pesta do hita. Ala disima taboto manang di paringot muse dihita. Songo dia do pakokop ni Tuhan Yesus. Tuhita jol ma berdosa na hinokop nai. Jala di hari Minggu na parpudi na tuari turupuk epistel na di Minggu Palmarumido. Turupuk jamita di bagasan Obason. Jala somal do didokon molo didokon epistel didok dui patujolo ni jamita teh.
Jadi patujolo manang pengantar ni Jabita, nang pesa sitong na sin mulana dimulanay, dang apala patujolo ni Jamita ang episteli. So mal na molo di tradisi na jolo, dang tubo do pera hita ate. Molo di liturgi di Kristen, molo di do epistel ima dijaha may surat-suratnya ka Apostol Paulus di, aka surat-suratnya Apostol Paulus na paingoton taringo tu songo dia do ngulu nai baru songo dia do episteli paingoto kita asa mangulu hita di hata di debata hobar tu natar surat di suratnya Apostol aka suratnya Apostol Paulus rupaning alai perkembangan zaman dang apala songon na berjului be epistel tai nunga sudi hatan itu hata ada di Bibili boy gabi epistel jala sebaliknya sudi nadung di Bibili ima gabi hata di debata manang Jamita bahan Jamita hurani Kristus dang boy nakin hudok dang boy hita malua sian topik na dari minggui molo tataringoti di pasion na perpudi ima taringot tu minggu palmarum topik ta madok molo adong hita musim mangingot hupay ngot mamuse mana ulubaho mamuse topik na dari minggui madok idama Narodo Rajami Manopotho. Di hati Indonesia lihat rajamu datang kepadamu. Molo pina husor-husor taringo tu pangatusion ni akar raja manang hata raja. Marperdomodo itu panggonggomi. Panggonggomi na bertanggung jawab. Na dilehot debatado ulau ni. Na dilehot debatado jabatani. Jadi pemahaman hala Kristen namanya nang molo dilo jabatan tuhita manang ahapi jabatani dang martudu-tudui manang marlapatan adong mahwasokku tidak dang holan sebatas huaso jabatani dang molo misalna adong ma ulaon manang jabatan dilo tuhita manang ahapi manang ketua sarikap pe manang ketua parhubas be, manang ketua seksi konsumsi be, manang ahap jabatan ni, ay jabatan do na mek jabatan do, nebel gada, dangi ko presiden jabatan namang inang, molo sudido presiden jabatan ba, presiden inahan namon kan begitu ya, presiden wek opat, sudiba presiden, songon di HKBP na di Amerika, molo dokon presiden guru huria me. IDC ima istilah rupaning. Alai molo tumpe di lo debata manang di lo tu hita jabatan itu artinya bukan kuasa sabing. Dah. Alai tanggung jawab di responsibility ta. Tu debata nama alehon jabatan ni. Molo tataringo ti karaja. Tudus mei di turpuk tahun edde sian si Salomo edde na jojo dipakai di tikpa bagiton baki raja di Jerusalem di Israel. Dede homon. Ada kerinduan bagi setiap orang masyarakat na di harajanai makasih holi songo dia do rajai raja na songo dia do di Bang Indonesia adong kerinduan adong sihol ni roha tarsongonom majoru paning amanginang setuju atau tidak setuju nunga diumumpun nina di KPU ate moros tumpe songoni perjadina mau tidak mau kita harus terima kita harus menerima siapa presiden kita. Alai na nama dokon ikut tuntut nasida dia akan memilih nasida ikosonoma. Dah. Tidak ada tuntutan. Kita hanya berharap bahkan mendoakan supaya manang isi penagawi panggonggomi, manang isi penagawi panamanguluh kita. Kita diwajibkan untuk mendoakan. Itu tugas ni halak Kristen. Dang mabuburai. Ay so hupilit ini nak daw. Molotong pedang tapilit. Bahima presiden tarupaning. Tetapi sebagai orang Kristen yang baik, sebagai warga gereja yang beragama, bertuhan, manangyakon, songon tangi yang di Raja Salomo, diturupuk na hujahon nakin. Nengek do hujahan nakin ate, lebak do, hupikir takas do hujah. Ali di bata, dia sampaikan doa kepada Tuhannya, kepada Tuhan yang diimaninya. Na dihaporsiai, na tuk wasona, mabahan jolmai manang isepe. Asa uduk ibana tulomo ni dibata.
Dipangido Raja Salomo asa raja na baki rajai manggonggomi mardongan biar tu Jahuba. Peluahon akan terhurung ninna. Peluahon akan napugus. Mabain hati goran, maka jongjokon hati goran. Mabain na dinggan. Asa sonang jolmay. Asa menak jolmay. Di harajaan nay. Di gonggoman nay. Budo molo misalna dinggan akka uluan ate manang raja, manang panggonggomi. Sonang. Martibakon mahap majo. Molo martibakon alanga dung sorang nga piga presidenku. Jadi nga buhi bereng-bereng mulai sa presiden Soekarno dakya do piao, dakya adang tubuh do piao isiru paling. Alai cerita-cerita nanti ke zaman Soekarno ba susah ate. Susah do pe. Zaman Soeharto dua seorang. Mau boy do hunile zaman Soeharto songonon. Anggo zaman si Soeharto do zaman na perpudi. Na mau lah pajupang do presiden ate. Isi mah hita marputu do presiden. Dari hapung penamawalan marputu do tita kan? Kan itu. Itu dah. Alin na tabuan molo jonok panggonggom itu masyarakat na. Itu. Suwe ramang. Dak kay marputu do presiden. At sugari adong marputu hiyaw manang Marcel Pipe nga gabi disok kubel-gebel gahuban. Gada de hutempel ho dipudi suri kaliling. Hey marputu iba. Las doroha. Gari songoni las doroha. Atong songo dia maasabui raja manang panggonggomi na manguluh kita. Boy jonok tuhita jala di parwahon sudi. Aka kebutuhan na dihita. Ay parhitian ni dibatado rajai. Parhitian ni dibatado panggonggomi. Asa diuhum bangsom marhiti-hiti hati goran. Jala maruli uhum akan nadangolmu. Asa marparbuon hadameon akadolok di bangsomi. Asa jupang dame. Raja na songo dia manatapang hidup. Masing-masing kita punya ekspektasi. Punya harapan. Bohama asa dinggan ngoluta songon masyarakat. Mana buita bae nate. Itap ni na mangelului nata lului do hita. Ale aka kebijakan Rosyan aka panggonggomi do. Atong tugas ta. Urok nakin tatanyakon ma panggonggomi i. Asa dinggan diulahon aka ulon na. Asa dinggan perdalanan di bangsota. Perdalanan ni nguluta. Diganup tiki na terus merdalan tujulu asa dinggan saluna. Las marparduma tusima topik nakinate idama nungaro rajam manopot ho. Nunga adong Jesus. Persoalan noai nga manginang mangarajay diri tado. Ena susahan mangarajay diri. Heado sehali makatatay hamidok mantan sekjen ni Hagabibi. Padita Mauricio Hombing. Di terpilih na sida gabi sekjen makatatay hami. Ahado dipikir yamang dung terpilih tamu. Dang dilantik do pioda. Ahado dipikir yamang. Ido suku-suku kutik ini. Takas do huwingoti. Ahado dipikir yamang dung terpilih tamu gabi sekjen Hagabibi. Diduk na sida. Ibo tohodo lai marlai do hami alai nata det dong ate ay seboto lai na hupikirin waing dang adong no borat siyan na manguluhon halak Batak tuhan yung mapung si Piro kau narok kibagas rupanya ate habi Batak dotong si Piro ki kanilo nang itu kan betul ni mapung masuk tu songonon nina ay adong do sa halak Jahudi madokon ala hampir mirip tu halak Jahudi do halak Batakon ninna jugal na jigil na jugul na sudima alai burjuna pesisi etong burjuna malona pedisi didok ada hiada mardongan tu halak Jahudi hampir saru pado hita halak Batak do halak Jahudi na maulan mangurus halak Jahudi ninna jadi na maulan mangurus halak Batak ay mangurus halak Batak 10 halak mangurus halak Batak sa halak dus dui mangurus halak Jawa 10 halak inna
Kuetong-etong mak. Berarti 1100 kakama HKBP Cibubur. Hali 10. Nggak 10.000 HP. Ruas ni HKBP Rohana di Cibuburon. Dia si walau udah kon saya turun saya rana bosi bete. Si layanan. Nama olan mengurus dirita manginang. Mangarajai dirita rupaning. Molo pinikiran, molo mangarajai diri, sasitong na hita do mangaturi, nakin dilansia hudok do jamitaku. Hita do mambe kita sonang. Hita do mambe kita susah. Alay buasa mahita jut-jut, saya lau pikirata ngoluta tu akan amaul. Buasa maul hita majalo perbedaan. Buasa hita maul majalo akka nabi nanidongan rupaning. Kenapa kita tidak mampu mengapresiasi apa yang dilakukan tuh orang lain? Buasa maul hita mabahin nadingga nabi nani halak. Ay maul hita madokon dingga dupa bena minang bah. Ida. Jago sanggul mi bah. Utur hebat di rupaning. Natabuan na mamuzyo nate. Mengapresiasi. Nah, songon nasing lipstick mo ida na. Marsuhi-suhi na. Gak apa-apa lah. Dia masih benar sonang ate. Kanido. Halak nabui mangarajai dirina. Dia mampu menghibur orang lain. Dia mampu melihat kelebihan-kelebihan orang lain. Tabering matu hata Yesus rupaning. Di boto ibana do di dari minggu jamita teh. Di boto ibana do dari bongot ibana tu Jerusalem. Hamatian do di si. Pengkhianatan do di si. Maswadaho do di si. Di swadon sisanna do ibana. Na tidak dana ibana. Alai ditopot ibana dui. Dia bisa memaklumi kelemahan orang lain. Dia bisa menerima apa yang dilakukan orang lain. Tanpa ada perlawanan. Ido hibatna. Multa bereng. Di bagasan nguluta. Mangarajai diri. Songon Yesus mangarajai dirina. Mangarajai dirita. Mengapresiasi. Mangalehon lah sendiri atau kadongan. Sasitong na patut do idokon halak korin nate. Hawa to do taringot tu silangi. Ngadi boto hamatian. Apa ditopot. Kan? Songon edeni isi matehe. Sudah ku bilang. Jangan kau petik mawar yang penuh berduri. Nina. Jangan kau tertusuk nanti. Ngai dokon nina unang putek doa dari warna. Unang buat bunga ros kan begitu ya. Along tertusuk kodena. Dot akalana asing banyak. Alay manginang mari diturupuk tahun seorang Salomo mendoakan rajanya. Hita pita tanya koma. Las unang lupa hita manangnya ko dirita. Asabuy ta rajai dirita. Digohi. Isi do nabuy tiruan rajai. Jesus do raja di nguluta. Jesus ngulu ni todikko ni na edet tanakin. Atong tapatupa yung di bagasan nguluta. Asabu tapatupa akan naringga di bagasan nguluta ho na manginang. Gudang akka persoalan ni nguluta. Nabuhi mga badihita. Laho madok. Jesus raja mga rajay nguluko. Asa unang sudat hita. Palwason Jesus mga rajay nguluta. Songon edeni lagu wake up tate. Jesus parholong roha. Jesus parholong roha. Diyaw pardosaon. Roma muse wik siya nakin. Out sugari marhabo ngawnin na. Tabu na yate. Piat sugari marhabo ngaw. Ngamul jotu huta sokin. Jiarah hate. Ay biasa na mula hari mamate kan jiarah dokan. Mertua hamu na dong kuburan na di sona dong kuburan na toras muna. Ang wow ala nang detuwe nga dua cimoding. Saya masih holdo molo hubereng aka jarah jolma. Padita iba dang buja. Jolma jolo penisuma iba terus ma iba jarah narak iba guys anu paning. Ya, at sugari marhabo ngau. Kita diajak untuk berandai-andai. Seandainya saya punya sayap, saya bisa terbang. Majupangi Tuhani rupaning. Parto diode. Atau nga manginang tabay ma Jesus gabi raja ni uluta.
Unang tapikiri benasing lupa nih. Molutung peta pikir nasing ale taingo ma kembali muse bahwa Yesus raja. Lubisian gobaran ni raja na dipangido Raja Salomoi. Jupang dihadirion ni Tuhan Yesus. Raja na makokop hita, raja na rade mate lo makokop dosata, raja na olo mate ala di botu ibana. Bukan kematian akhir dari perjalanan orang Kristen, tetapi di balik kematian ada kebangkitan dan ada kenaikan, dan kita kembali ke tempat kita dari mana berasal, sorga yang baka. Martanya maita. Ali Tuhan mula tema di pasat rohanami nunga di suara hoko hatam tuhami na mangigil hami asa toktong mangulu hami manggulmit di bagasan panggonggomyommu raja ni sudib jolma naradi mate lo makokop hami nanaing pesta honon nami dari Jumat nanengro jala diobason nunga hubigi hami barita natin naumi di pasyon na parpudi urutan nami mamuse Tuhan baritai di parpunguan na hohom di hari Jumat di pukul 2 harian. Ali Tuhan ajari hami asa mangulu hami di bagasan lomomi, asa mangulu hami songon na pinatupam uju mangulu ho di pardagingon di portibion. Ajari hami asa radi jala ulu hami makokop akadongan nami manangyakon akaraja manangyakon akajolma dongan nami keluarga nami sahuria sa bangso tarlumubi manangyakon diri nami asa unang dipalidak-lidak akatahi-tahi na jahat ngulu nami alay asa marhiti tangiang pangiduan nami tuho dirajay ho hami Tuhan diluas ho hami manaon na hacit alay di parguguy ho hami Tuhan asa margugu hami manaw ni jala jupang di hami hamonangan papos rohanami narap dohot hodo hami Tuhan ganutiki arian do borngin di baheni pasu-pasu mahami tangihon tangyang nami naong pinasahan ni naposom di tangyang pangodianon suang-suang ni ng akatangyang nahupasat kami di bornginon di pertanyangan pasyonon ganup marsaresada di bagas joromon nang dia karuas naso tarbahin ro na martangiang di bagas na tinggil mahuamang pasahatoni tuhami salu na kanas hupangidu hami asa so nang hami madalani ari-ari nami di bagasan lomo ni Roham borginon hupagonggo po kami ma ngulu nami tuho daging doktor dinami jagai may Tuhan asiro hamsi sa dosa nami mangasaon Jesus Kristus amen. Marede mahita laos tapasahat ma piliata.
kita martangiang di tangiang alia manami na di Banua Gijang, saya pinurbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadaron hanguluan siapari, sisa marusa nami songon pandesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami, una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami san pangago, ayhon na puna harajaon, dot haguguon, rodia sangapon saliling. Amen. Asin rohan itu hata Yesus Kristus. Holong ni rohan di bata ama. Dot parsoran ni tod di porbadia ima. Namang ramoti hamu salu na amen. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati. Dua ya. Selamat malam, Tuhan Yesus memberkati.